Нӕ телеканал Осетия-Ирыстон июлӕй нырмӕ аразы ног телепроект «Хочу в Аланию», зӕгъгӕ. Дыууӕ мӕйы нӕ жюрийы уӕнгтӕ ӕвзӕрстой уӕлахиздзауы. Курдиӕттӕ ӕркасты бацархайынмӕ ӕрвыстой канд Уӕрӕсейӕ нӕ, фӕлӕ ма суанг хӕстӕг фӕсарӕнтӕй дӕр. Ацы проекты сӕйраг хӕс у туризмы райрӕзт, ома Цӕгат Ирыстоны ӕгӕрон туристон гӕнӕнтӕ равдисын. Ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рамбылдта Валерия Ковалевская. Студенткӕ цӕры Минскы. Йӕ видеоӕрмӕгӕй жюрийы уӕнгты зӕрдӕтӕ балхӕдта. Радзырдта, куыд тынг ӕй фӕнды ирӕтты цардыуаг ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ базонгӕ уӕвын, уый тыххӕй. Валериямӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы тынг цымыдисаг ӕмӕ хъӕздыг программӕ. Цыппар боны арвитдзӕн Ирыстоны. Фендзӕн Дзӕуджыхъӕуы боны бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ, бабӕрӕг кӕндзӕн ирон чындзӕхсӕв, сахуыр уыдзӕн ирон бӕгӕны куыд фыцгӕ у ӕмӕ ирон цыхт куыд ахсгӕ у, уыдӕттӕ. Уӕдӕ йын нӕ хӕхбӕстӕ дӕр куыннӕ хъуамӕ равдисой. Сараздзысты йын экскурси. Нӕ каналы разамынд куыд зӕгъы, афтӕмӕй проект Хочу в Аланию арӕзт цӕудзӕн мӕй иу хатт.